nang lituma phan arni wangta project mate akenang soda berta nang keban pi bom sonak taksi pini le thopta nang lituma phan isi project lapen akenang sot aberta nang keban pije phan si nilitum chisik pon eglo si lapu nilidung kedo lake alangli dong muka rasinja klamalong kedam kang Jonel Karbi Youth Festival hut setame jirjar awai kang pu alangli isi kapaklang pon project asondo halabang so dimlong alangli kapaklang pon asona ke cethang pik lapen lang mepik nasi putot alang lipen nilitum labangso jirjar awai kang lapen no thengpi labangso aputhak nilitum kaching ki chethan pon je phansi alang lilong nilitum nang humre glo si aprangsi nang liphan kadom pajere glo kadom nangli labangso jirjar awai kang mate no thengpi la soni nangli kapaklang pon karbi anglong along nonamat chethang plup ason sido sila bangso nangli koson pen kunat pen akamat hasi nangli lapuson karbi arada phan kapaklang iklo nangli than pachini ponjima Nili karbi apurkimo mante karbi etum a culture lapan kangchu pu alam aprang benta muntidam lapen ke kisar sar tumlong kacelang dun labang so encouragement ke long pen si morni si pineson bak semardun paklang nangi bon pu mata lapson do so pen nili umpana division long sakuri klembam hot kiteng si nili karbitum labang so pesar pia color red black white labang so aker akelok labang so kapang tok pen bus stop mante waiting shed along dame penan nili khidat adat pen odak karbitum pesar pi pacethang bosan bor ilo ate hodak karbitum along ri lake ku isi pacethang pan hodak pen bor ilo penana dem nili karbi pesar pi son mena akhidat pen riso jang domaning tur si hodak paklang pon lo pahi lo raso phi dok moka rasinja klam kesias monte tekelang jon tumlong celang don si keceng si anengkan nili no theng pi cek pen paklang lo babang so radatum aning kehang apen kai ka accept apan nangat churu apen ning nang rung joine militan su se ning rung bom lo apen ke laso nengkan mante puthon nengkan bang tarlang sota no theng pi la son thetan pen semar pon tha paklang tha pumasi kesias tumang jo pharmacy dak paklang lo laso joine pensi non karjap tan tarlang so karbi people solong no theng pi karbi cultural karbi heritage museum labang so non arjap tan lo apen ke puthot nili rasinja klam long puthot anengkan ta paklang pon thulo sodricho maru lapen ke next anengkan bang ke longlet chete jambelia lir lapen ke sod richo amangmun kaya dengmet lapen ke chuneng bang ke lake jir jarwaik ka dan lo karbi haku obe hut bang jambelia thon paklang lo mante aton oson ilitum karbi totem mante itum pan mane karbi khe tum ke lason si ken pohormo bang paklang ponlo stamela bang so aphi obe tum bang obe tame lapson paklang pon pe joine karbi toma jutang karbi toma culture lapan kangcho son lang meme hormu do pu paklang pon bang awedat son si theklo tase nele kabor ipon bang ke kithego ke kali sitame pineson bak paklang onai karbi tum ta lapan culture kangcho pot pu joine pensi isi hinya structure nang klang non la tara langso mate karbi people house alok nangli muben pupon lo parjap tan labang sodim bang ke pinang an karbi arada tum kithek long tum si ongla pen chethang plup an pin do si labang so nangli lapuson kecheng hot kamatha lason bi lason claim blote lang meji pu nangli kunat ni pen kopinia bidi komane nang thanop son doi lapuson bedi nang kipi pu bang ke ave office tame labang so
nili pan nang hirung mante si ning cipatet tip ala bangke lahan lo nili pe kasang bepi non bang arna marni mantang lo bang so cewoide tapi nepe anu theng pi chor he macetekang labang so ke tek long pen nepe pan momo ta si anong pajumena pula bang so kamatha pen jonesi pen kene metang ta not civil engineer si structure architectural si structure mesen pen paklang te mesendi pula bang so no theng pi tek long pen si ne encourage lo pen ke la so no theng pi pini karjap tan bang ke ne pe fan si dedicate paprang lo pen ke la bang so structure bang ke karbi soar lo to man si ne le dedicate lo labang so no thengpi ki kimpon ke cheng ke kupia ning kan nang lining do chimala 2017 aningkan rasinja klamlong tekelangun ke sias John ahen pen patir pi pon bangso jonel karbit festival bangso ningkan si neli check mante locally available jitu raw materials lapen kelong joy ke lapen ke tebok tere arat atum nang cerap don nang ke klem don ta labang so check engkin pen bangke ketek bang do so joine si lapen ke nang cirung cere katum do adak rasinja klamlong dorsing tiso lapen ke penana tumbang check engkin bangke mata nang ilo nito mang cerap bang popu labang so ning nang kirung don labang so joine si nita si patir pilong lo mante si paklang ponon delo no thengpi ki kim kerang lapen alon alir ke pipon lake nangli sikado ba beche padupon iglodi kacipaduk ke lapulo drawing pen senglok hodak si binang po lapan tenang po engtui nang po lapen ke labang so no thengpi ahem kim det lopatang te museum se manang po exclusively karbitum pindeng sumpot ason apor hot mante chujun chuku mante karkli phejo karbitum jutang long ppc ke anma karbitum ken det hormu sikladak la so museum long ke mane paklang nang po mane museum pa manang po puisi kamatha pon dovek lo labang so kamatha pon lapen ke nining arlo kamatha alam ba la so drawing labang so structure paklang pon pen nangache don don mante labang so nang karchak don ilitum kaching hon ne dr tuliram ronghang ilitum karbiang long autonomous council la cm ake hai alang li bang so aning kime lapen ke inut visionary leader labang so ne ligi puji pugang tung bangke alang li labang so mesen mor si labang so akenang sot pu matha pen si karbiang autonomous council pen bang so permanent structure bang semar det nang pu alang li matha thip bang so step ke enjoy joine si nothing pi karbi heritage museum pini nangman lo lapen ke litom karbi pindeng sompot pen chenglok karbi jutang long ke an hormut la itom museum long paklang kon long lo abang so museum arlo lapen ke athak lapen ke bang so amenda lapson le irnang pu bangke a contribution neli alang li Dharam Singh Teron Dr. Dharam Singh Teron Center for Karbi Studies Director alang li pansi nili bangso kachoro pajiring tung alang li contribution tepik lada alang li jetu karbi aputak arni dingklui pen alang li research claim bom labang so research ki claim bom long nilipanta narne pon lapen ke nilipanta nan encourage pon bom ma joine si alang li hin pen tane penana lam long lo penan pen encouragement long lo la si anikan wang si tame peneson bak le claim pus tame kai kita nili alang pan karju pondo la person structure nili ga samar ponji pu matha do la si chok ma chok chema pen ke
mame pine nangpu de jima ko pine alam do kok jima po alam stame nilil bang ha son ka karju pondo lapen ke cinthong pene notolang longsing be murap murap pena longsing be alang li pan nitum inut dijen pusinitum kirpon alang li karbi lon barim lam barim sona sona temo asona sona jutang putak alang li kacini arsik jit pen bangso study do ban kacini do lasi alang li pan itum kai kita aman pipon alang li pan RD pipon nitum alang li panta nili bangso cikonsal pon bom isi non ove kimi atum anke kamatha dam labang so hem ladak kim lo sita lang mepik puchot sita me kupi akenang sot lo ne lapen kupi aphantong ladak kibilo ne thangta matha dam de lang me sen pulo munira tum bang lo lang dam lo la so phanchot sita me nangli hin pen isi paklar ponji ma labang so no thengpi karbi akhai mate karbi ajutang jubar long kupi akenang sot do no theng pi lage ka kenang sot pubang ke lage nang tom chini lo karbi tom isi identity karbi pimaratum is hako pen mane no theng pi bang ke akapre ka khei ke thon bang the long le la bang ke no theng pi bang ke karbi pimaratum si ke envek isi pindeng lo la si la bangso no theng pi bang ke akaprek nitoma khe la ke la so structure pu bang nang chikrong bang avelo la si litom bang ke la thir thipen itom paklang pon non bang ke isi itoma karbi identity lo pu itom chijong pon thip lo la sonak thatsi mo penali pulo teke langjun mate dong muka kalong rasinja klamalong nangli non hejong ason lo kidamtang ningkan jonel karbit festival ho thala jirjar awai kang punangli isi kapaklang pon la setame chethang pik ason lo sehala bangso kapaklang pon tame nangli koson pensi kapaklang pon iklo karbi youth festival mante karbi risonim so rong aje la bangso event long bangke laso program bangke riso ijang tuma program lasi la bangke hako ahut jir ke dam ahut ke riso ijang tum si jir dam dam lapen ke ladak jir jarawai kang neli ka semar pon ka bonda pon bangke ladak ceng buruk si neli ki bipon ceng buruk bangke bake riso ijang tum jir ke dam hosi kitip angdeng la person isi message ka chipi la person ahut si la bangso ceng buruk kn pusinili chini dam lapen ke la bangso ceng buruk bangke aning arong bhong lapen ke isi sai ka pachun ji apan si la bangso ceng buruk bang kn karbia khaitu lasi la bangso pacheton si riso ejang tum bangso event Jonel Karbit Festival of Hudbang isi langdam tang te nik kithom si semar so cengbruk bang angbong bang ke pinso son si ne li pincong lo pupu arai bang ke arlus mane nimso pimar pine kacihin ari kacihin la persona sini li paklang dam lo la bang ke so structure bang ke riso jang tomasi dedicate lo la bang la ben la dak bang ke karbi pesar pi la ake raki ga kelok bang so kapang tok ta nang tam teklongi apen ke bongkrok do apen ke gojaru kangjar doji apen ke pupu are mande nim sopi mar tumbang ken hala no thengpi la person si ni le paklang pong labangso along no thengpi kibipon kok kelake kopite kachirap thedung ason do mal ho karbitum kache thang ne bangso isi apindeng mante la bangso pindeng bang kelake female tum arlu somatum si ken lasi isi bak indirectly pupu no thengpi hini ni le paklang pon bangke pupu bangke lake nin supi maratum lo pasini li jongpon lo tande ala so jirjar awai kang lake lang mepik lasi
sita haladak nangli kasilam pona bangkela ke permanent aphan kali sila sonak thak kunani long bak mission adim permanent aphan thik pon jimala Lapuson structure neli kapaklang pon bom bangke isi bangke non kithur mia ove mante artist tumta do o lapen ke culture aning hang tumta do o lapen ke akhi gad adat ke do tumta do engineers atumta do lasi non ove tumta bangso pachihong nang bangso aning pamatha nang budai silo second bangke hinia bangke jongsi authority tum peneson bak Karbi Anglong tarlang so ante akaprek long setame Karbi tom si structure mesen mane mirak labasona structure semarji plutangte lahaita en pon me lo kubang ne le bang suka paklang pon ne kamatha pon adolo Suro ik piglo nangli lapuson project ason non uwi kimi tum phan nili tum phan ang paklang pon bompen nili tum stame thek pon long lo lapen kopi aphan si haladak nangli ke paklang pon ma nili tum stame chini iklo si non iprang long nangli kopi ni akimi project ason kideng pon thuji lapuson kachisik pon do ikma neli kamatha bangke anikan wangta ICC structure paklang ponji pu kamatha do wifi setame aningkan wang bang unedet hai athe ladak penangan tangka ikhidat ke dam do aningkan wang bang ke unverve deji apen ke neli rasinja klam apen ke tekelang jon ke sias jon nombhan ninga klong pen ningkang sam kachuro chupajir bang ke lahan lo ye alang litum kai ke aningkan wang ta nang cerap nang ceto don apen ning nang kirong don apen un an cek ing hin pen cenglok saya mol tame nang cerap don abang so kido joine si rasinja klam long aningkan wang tame neli 2017 pen peneng an mandet chuneng an neli paklang pon bom abang so possible lo nang cerap dunde ning nang rungonde sonte unedet tahai lahan Choro piglo alang li phan alang li sai son suri do apor sitame nili tuma phan alang li apor nang chipidun lo lan so se alang li ke claim kedam asaya mo long anam hirjume papidun lo nang lapen non iprang long project ason alang li nang paklang pon thuwer po pusi nili tum ahin petame ning chethe pon lo si alang li ke kethek ason do ekpek alang li methang kaprek asai do ko kapitame Karbi jutang jubat lapen Karbi lamet lamchong Karbi akhaya long kupima akenang sot Karbi atum jutang along kachirap lok ason anstame alang li ke claim kachipat dupon nai alang li ta inutlo si lasonak thak elitum uwe kimidum do an setame elitum charli dunangji alang li son thak elitum stame kaprek ason kethek ason an hong kewan pen elitum stame ratapan kapaklang pon thekja phan si pini nilitum nanglitum aphan kewan pie berta ke lapan si kanton iglo domi thak me kurbang thu kardong